Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы агәаҭарақәа ирхыжьыз 236-ҩык рахьтә акоронавирус чымазара рыдбалоуп хәҩык ҳтәыла ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәышәтәырҭаҿ ишьҭаз ачымазцәа реиԥш амедицинатә усбарҭақәа русзуҩцәагьы. Аинфекциа зцәа иалоуп ҳәа иалкаау ахәҩыкгьы рчымазара ргәабзиара уиаҟара ианыԥшуам. Уи аамҭазы аҭҵаарақәа мҩаԥысуеит урҭ ари абжьарак ирымадаз ауаа ралкааразы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахархәаратә хлаԥшра ахаҭарнакцәа Гагра ақалақь акурорттә обиектқәа ирҭааит. Урҭ мҩаԥигон Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Адырра злаҟоу ала, ԥхынгәымза 27 рзы ихыркәшахоит атәыла аҩныҵҟа аԥсшьацәа зҭаауа акурорттә обиектқәа ргәаҭара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟақәа инарықәыршәаны, Аҟәа араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Алхас Ҷытанаа. Гал араион ахада инапынҵақәа рынагӡара иҭӡоуп Константин Ԥлиа. Арҭ араионқәа рнапхгаҩцәа ҿыцқәеи аколлективқәеи реиԥылара мҩаԥысит. Уи далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиԥылараҿ Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, Аҟәа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Алхас Ҷыҭанаа аколлектив ибзиан дшырдыруа, избанзар иара уаанӡа араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Алхас Ҷыҭанаа араион ахада инапынҵақәа рынагӡара шидҵоу азы ахада иусԥҟа ианаԥхьа анаҩс, Аслан Бжьаниа изгәеиҭеит, анапхгаҩ ҿыц аусура еиҿкаарала имҩақәиҵап ҳәа дышгәыӷуа. Я, скажем так, присматривался несколько месяцев. У меня есть достаточно глубокая и объективная информация. Алхас человек честный, с обострённым чувством справедливости. В наших сегодняшних условиях это очень важно. Можете рассчитывать на мою поддержку во всех правильных и законных делах. Конечно, без проблем не бывает. Ваша работа будет должным образом анализироваться и соответствующим образом оцениваться. Ну, проблемы, они известны, но мы очень надеемся на то, что вам удастся эти проблемы во многом решить. Район многонациональный, это очень важно, чтобы в этом районе было соблюдено в том числе и национальное представительство. Задача у нас номер один — это обеспечение правопорядка и законности. Мы будем помогать правоохранительным органам. Аҟәа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Алхас Ҷыҭанаа изыҟаҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа хҳәааны иазгәеиҭеит, илшо зегь шыҟаиҵо араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа ашьҭыхразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иахьа даҭааит Гал араион. Араҟа имҩаԥысит аколлективи ахадеи реиԥылара. Аизара аҟны иаԥхьан Константин Ԥлиа Гал араион ахада инапынҵақәа рынагӡара шидҵоу атәы зҳәо аусԥҟа. Аслан Бжьаниа иҳәеит, Константин Ԥлиа анапхгараҭараҿы имоу аԥышәа ихы ишаирхәо. Иҭабуп ҳәа иеиҳәеит араион аҿы уаанӡа ахада инапынҵақәа назыгӡоз Омар Бганба. Пользуясь случаем, я хотел бы поблагодарить бывшего руководителя района Бганба. Хотел бы сказать вам большое спасибо. Я уверен абсолютно в том, что ваш опыт и ваш труд, который был достойным образом здесь представлен, будет востребован. Иҭабуп даараӡа, бзиара шәзаауаат. Уважаемые гальцы, несколько слов о Константине Эдуардовиче. Этот человек имеет солидный опыт управленческой работы. Долгие годы он был главой Сухумского городского собрания. Мы заинтересованы в том, чтобы в Гальском районе был обеспечен правопорядок, в полном объёме соблюдались права жителей Гальского района. Гал — это неотъемлемая часть Республики Абхазия, и мы постараемся уделить максимально возможное внимание Гальскому району. Константин Ԥлиа изыҟаҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа хҳәааны иазгәеиҭеит Аԥсны аҳәаа иаԥну араион ауааԥсыра дырзыӡырҩны иусура шеиҿикаауа. Анапхгаҩ ҿыц ақәҿиарақәа изеиӷьишьеит убасгьы Омар Бганба. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа убасгьы иҳәеит, араион аҟны ишеиҿкаахо атәыла ахада иуаажәларратә дкыларҭа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи апарламент бжьаратәи аимадарақәеи ҳџьынџьуаа рымадареи рзы Жәлар Реизара ахеилак имҩаԥнагеит азыӡырҩра. Ҳаамҭазтәи Аԥсны адәныҟатәи аполитика анагӡара амҩақәа ҳәа атемас измаз. Уи иалахәын ҳтәыла аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа апарламент аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит уи шьаҭас ишамоу Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара аруаа апарламент ахь иаарышьҭыз ааԥхьара иану азҵаарақәа рылацәажәара. Саргьы нас аҳәара ишыҟарҵаз ашәҟәы ишаҳәо ала, апрезидент сиацәажәеит, егьырҭ аҷкәынцәа срацәажәеит, ҳхы еилакны ус ҳаӡбеит, иахьа шәара ишәҳәо, шәара ишәыӡбо, шәара шәыззааиуа, абри даара акраҵанакуеит уи аиқәшәара азыҳәан. Аруаа рхаҭарнакцәа жәлар реизараҿы рылацәажәара ахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡаз азҵаарақәа жәбыҟоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара ахәаахәҭра, економикатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара ҳаамҭазы иахьынӡазалшо, Аԥсни Урыстәылеи ртәылауаа имариоу аформала атәылауаҩра рыҭаразы аиқәшаҳаҭра адкылара залшома уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, атема ахьӡуп Аԥсны адәныҟатә политика. Убри аҟнытә ҳалагап ҳәа соуп ҳаицәажәара. Иарбаз азҵаарақәа рылацәажәара иалагеит, аха ҳаамҭак анаҩс Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа аиԥылара иалахәыз авба риҭеит ҳтәылазы ас еиԥш ихадоу азҵаарақәа рылацәажәараан урысшәала ргәаанагарақәа ахьырҳәо азы. Абри ҳа ҳазлацәажәахьоу атема убри ииашаны, убри иузадымхо иадҳәалоуп. Амилаҭ зыхдырра, збызшәала, аҳәынҭқарра бызшәала имцәажәо, иарбан адәныҟатә политикоу нас ҳа ҳазлацәажәо анҳау? Абри ахдырра иелементуп. Абри аҳәынҭқарра иелементуп. Абри адәныҟатәи ҳусқәагьы убри даара аҵак ду аман иҟоуп. Убри аҟынтә абри азҵаара шәаҩымсын. Иахьынӡауа, жәак адамхаргьы, ҩажәак адамхаргьы, ма аҳәынҭқарра, ма пацәа ҳкроуп, ма ҳҳәынҭқарратә бызшәа ала ҳцәажәо ҳҟалароуп. Сшәыҳәоит абри быргк, еиҳабык, Цедра депутат иаҳасабала. Иара убас аруаа апарламент ахь инарышьҭыз ааԥхьараҿы иарбоуп ихымԥадатәиуп ҳәа шырыԥхьаӡо, Женеватәи аиҿцәажәарақәа рахь ицо аԥсуа делегациа аилазаараҿы ҩыџьа иреиҵамкәа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа алахәызарц. Абри 1989 шықәса, 90 шықәса аибашьра ҟалаанӡа аԥсуааи ақырҭцәеи апарламент аан аиҿак-аимак иҳамаз жәбама? Убри аара хынтә еицәаны, хынтә еицәаны, аимак-аиҿакы ыҟоуп убраҵәҟьа. Убра уаннеилак, иубоит ақырҭцәа иҟарҵо аус. Убри ҳаԥшаап ҩыџьа адепутатцәа рҽырыԥсахуа иалахәырц, ирбарц ақырҭцәа закә позициоу рырлала. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит уи аус дшақәшаҳаҭу, иҳәеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы Аԥсны ишықәнаргыло Қырҭтәыла аганахьала амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩразы азҵаара, аха макьана ишылҵшәадоу. Уи инаҷыданы аруаа рааԥхьара злашьақәгылоу азҵаарақәа дырзааҭгыло иҳәеит, уаҟа излацәажәо адәныҟа политикатәи адоктрина адкылара хымԥадатәиуп ҳәа шиԥхьаӡо. Аминистр инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳтәыла адәныҟатәи аполитиказы хадара злоу акәны ишыҟоу Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара аиура азҵаара. Аиԥылара иалахәын ҳтәыла аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа. Дара иазгәарҭеит араҟа ишьҭыху азҵаарақәа ҳтәылазы акыр азҿлымҳара шрымоу. Ҳара ҳазынтәыгьы ҳаиҿакны, аҩнуҵҟатәи аимак ҳамазаргьы, ара аимак ҳмоуроуп. Убасоуп сгәы ишаанаго. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара ахәаахәҭра, економикатә еизыҟазаашьақәа рызҵаара аимак-аиҿак рызцәырнагеит аиԥылара иалахәыз. Убри аҟнытә уи анаҩс алацәажәаразы ажәалагала ҟаҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭа абжьгаҩ Максим Литвинови. Аиԥылара далахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Ирылацәажәон Аԥсни Урыстәылеи ҩганктәи русеицура азҵаатәқәа. В ближайшее время с этой наукой справимся. Ашәахьаҽны иазгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизара асессиа изаамҭанытәиу аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылоуп 10 зҵаарак инареиҳаны. Адепутатцәа рыхәаԥшраны иҟоуп Амилаҭтә банк ашықәсазтәи аҳасабырба, ареспублика 2020 шықәсазтәи абиуџьет азакәан аԥсахрақәеи аиҭакрақәеи ралагалара уҳәа убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Иацы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра асимвол хадақәа ируаку абираҟ амш. Аҳҭнықалақь аҿы ашьыжь инаркны аныҳәа аусмҩаԥгатәқәа нап дыркын. Ашьыбжьышьҭахь ақалақь аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуаз Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ахәылбыҽха асааҭ 5 шыҟаз, амшын аԥшаҳәаҿы ауаа аизара иалагахьан. Иазгәаҭаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәыз аҽазыҟаҵарақәа ирҿын. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿаԥхьа асценаҿы Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр ақәгылара аҽазнархион. Ҳара есышықәсагьы ҳхы алаҳархәоит, даара ҳгәы иахәоит. Уанӡатәи иҳарҳәоз ҳапрограммақәа ҽакын, иахьатәи иҳарҳәо ҳапрограммақәа ҽакуп. Ҳауаажәлар иқәынхоз зегьы-зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, агәабзиара, агәамч, аиҵыҵра Анцәа иҟаиҵап, аҭынчра. Убри аамҭазы инахарамкәа Аԥсны аҳәынҭқарратә символика иазкыз астенд акәзар, ауаа рацәа аднаԥхьалон. Аԥсуа жәлар рызегьы еидызкыло ныҳәа мшын. Иахьатәи амш еиӷьу иарбан ныҳәоу иҟоу, ҳаԥсуа флаг ишәыршәыруа иаҳхагылоу ҳафлаг, абри амш ныҳәара азгәаҳҭоит иахьа. Аԥсуаа жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит абри афлаг аиааира ду аман ишаауа еиԥш, абас наунагӡа аиааира рыман Анцәа инеишьҭлааит ҳауаажәлар. Аизҳара ду Анцәа ириҭааит, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, зегь рыла аманшәалара роуан Анцәа иҟаиҵа. Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа ақалақьуааи уи асасцәа ирзыԥшын даҽа усмҩаԥгатәгьы. Асааҭ 6 рзы еиԥш араҟа рҽеидыркылон ахортә капелла «Абзиабаҩцәа». Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы апрограмма инақәыршәаны иқәгылоит аҳәынҭқарратә капелла. Апрограмма сааҭк ицоит, азал акәзар, уаала иҭәуп. Аҳәынҭқарратә хортә капелла инанагӡеит еицырдыруа акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Аҳәара уадаҩуп амилаҭтә бираҟ атәыла исимволны аҟаларазы аԥсуа жәлар знысыз амҩа. Аҭоурых уазхьаԥшуазар, абираҟ аԥҵара ус имариамызт усҟантәи аамҭазы. Қырҭтәыла анапхгара Аԥсны иҳаланхоз рмилаҭ ахаҭарнакцәа рыцырхырааны уи иаҿагылон. Аха убас шакәызгьы аԥсуа патриотцәа ирылдыршеит аԥсуа бираҟ аԥҵаразы азакәан адкылара. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа абираҟ аԥҵаразы акомиссиа алахәылацәа дыруаӡәкын. Аԥсны ахьыԥшымра иоуаанӡа ари азҵаара шьҭаҳххьан, аидгылара иабираҟны абри иара ахаҭа напы аҟаԥшь, аԥштәы, аҟаԥшь мацара аҵаҵаны иҟаҵан, ашьҭахь Аԥсны ахьыԥшымра закәанла инышьхақәырӷәӷәа абираҟ, аҳәынҭқарратә бираҟ, ишашьашәало, убыс ишақәнаго еиԥш иҟаҵаны, аспециалистцәа адгаланы, саргьы убысҟан агеральдика акомиссиа салахәын, кырантәи еимаҳкхьан, иаҿаҳкхьан, иахьа ҳажәлар рзыҳәан игәазырҳаган, игәырдуган иҟоуп ҳбираҟ. Аибашьраан ҳаҷкәынцәа убри аҵагылан еибашьуан, аиааира ду ргеит, зхы ақәызҵаз инадкыланы Анцәа ириҭааит. Ҳара иаҳуалу иахьа зыԥсы ҭоу иҟоу ҳбираҟ ҳаҵагылан ҳҳәынҭқарра аизырҳара, аԥхьаҟа агара. Аԥсуа бираҟ амш азгәаҭаразы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресси. Ҩышықәса адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс ахьӡала ари аныҳәа мҩаԥаҳгон сынтәа, аҿареи аспорти рзыҳәан аҳәынҭқарратә хеилаки ҳареи ҳнапқәа еибаркны еиҿаҳкааит. Хымԥада, ари аныҳәа даара аҵакы змоу ныҳәоуп. Аидеологиагьы ацуп, аҿар рааӡарагьы ацуп. Ҳара зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп абри абираҟ иахьҳамоу, иахьа иҭахақәаз ҳаиҳабацәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иахьа игәырӷьа мшуп. Ара апрограмма даара иҭбааны иҳамоуп, ахәыҷқәа рзыҳәан иҟоуп аҟәша, адуцәагьы рзыҳәан иҟоуп аҟәша. Ҳгәы иаанагоит, иахьа абра имҩахыҵуа зегьы даара ибзиаӡаны раамҭа мҩаԥыргоит ҳәа. Абри амш азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа ируакын афакелтә ныҟәара. Амш аилашәшәамҭазы уи иалахәыз аҽеизгара иалагахьан. Ахәаԥшцәа ракәзар, урҭгьы цәашьыркыла аныҟәара иазыԥшын. Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәоуп. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы минуҭқәак рыла иалагоит афакелтә ныҟәара. Ара иныҟәыргараны иҟоуп иахьатәи аныҳәа символ хада 20 метра иҟоу аԥсуа бираҟ. Ари акциа иалахәыз рацәан: аҟазаратә коллективқәа, аҿартә хеилакқәа, аспорт секциақәа, аволонтиорцәа уҳәа агәаҳәара змаз зегьы. Аныҟәара зырԥшӡоз иреиуан аилазаара «Мото Аԥсны». Амотоцикли амаланыҟәеи ирықәтәаз, абарабан асыҩцәа, ацәашьы назгоз, абираҟ ҳаракны изкыз, абарҭ зегьы аныҳәатә усмҩаԥгатә даараӡа идырԥшӡон, ахәаԥшцәагьы уи гәахәарыла ирыдыркылон. Анаҩс асценаҿы иқәгылеит акәашаратә коллектив «Кавказ», Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр, ансамбль «Шьараҭын», ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Иааирума», амилаҭтә кәашара «Аурашьа». Ажәакала, хәыҷи дуи ирзеиҿкаан аныҳәатә программа. Аныҳәатә хәылԥазы рхы аладырхәит Аԥсны анапхгара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Ирыдысныҳәалоит зегьы аныҳәа ду. Ҳәара аҭахума, иахьа иҟоуп азҵаарақәа иӡбам, иахьа иҟоуп апроблемақәа рацәаны, аха Анцәа ду ус иҳәеит, Абиблиа ус ануп, есымшагьы агәра ҳгалароуп аҭагылазаашьа шеиӷьхо ҳәа. Убри убыс иҟаларц аус аауеит, иҳалшо ҟаҳҵоит, зегьы аныҳәа ду шәыдысныҳәалоит. Аамҭа шынаскьахьазгьы ажәлар аимпра ргәы иҭамызт. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш араионқәа рҟынгьы иазгәарҭеит. Убас Рауф Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭа араион акультуратә хан аҟны иацы ахәылбыҽха ауаа рацәаҩын. Уи аҽны арахь иааит араион иаланхо ауааԥсыра рыдагьы Гәдоуҭа игылоу Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база акомандаҟаҵара ахаҭарнакцәа. Аԥснытәи аруаа азал иҩнаргалеит аҳәынҭқарратә бираҟ. Иарҳәан аҳәынҭқарратә гимн. Абри ашьҭахь асцена рыҭан аҟазара усзуҩцәа. Инеиҭак-ааиҭакуа еизаз рҟазара ддырбеит Гәдоуҭа араион аҟны еиҿкаау арҿиаратә коллективқәа: Риҵа, Адац, Аурашьа, Ахьышьҭра. Иқәгылон аҟазара ду ашҟа раԥхьатәи зшьаҿа еихызго артистцәа қәыԥшцәа реиԥш ҳареспублика аҟны еицырдыруа ашәаҳәаҩцәагьы. Сара саԥсыуоуп, убри азы акәзаап, аԥсуа бираҟ сыззаҳа бираҟс иҟоу зегьы иреиҳа иԥшӡоуп, ихаауп. Ҳәынҭқар ҳәынҭқарам абираҟ змам, аԥсуа ҳәынҭқаргьы убас акәзар ҟалап. Сара издыруеит ҭоурыхла, архәҭақәа, збираҟ зцәыӡыз архәҭақәа рхәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом. Ус анакәха, абрысҟатәи ҳҭыԥҳацәа, ҳаҷкәынцәа абри ҳбираҟ азаҳа ашьа икаршәыз убри башам ҳәа са исыԥхьаӡоит. Убри аҟнынтә иеиҵагылоу ҳҿар пату ақәҵаны аԥхьа, убри пату ақәҵаны имҩаԥаргап ҳәа иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аҿы имҩаԥган аԥсуа поетцәа ҿарацәа еидызкыло алитературатә еилазаара «Ашацкыра» апоетцәа ӡыргара. Ахәылԥазаҿы аԥсуа литератураҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ицәырҵыз зхатәы бжьы зхоу аҿарацәа рҩымҭақәа ирыԥхьеит. Ахәылԥаз аартуа, апоетцәа ҿарацәа реидкылара шыҟалаз атәы дазааҭгылеит алитературатә еилазаара «Ашацкыра» апоетцәа алахәыла Дырмит Габалиа. Иаҳҭаххеит абарҭ ҳажәҩа еибызҭо, Рушьбеи Смыр ԥсҭалаша иҳәалон еиԥш, ианааидгыло ржәҩа хырқәа анааидырҵо аԥша рыбжьымсуа иҳәеит. Иахьынӡоу ала убас еиԥш еидгыларак аҟаҵара, «Ашацкыра» апоетцәа ҳәа, нас уаанӡа иҟаз атрадициатә иҟоу аҭыжьымҭа, абри рацәак ҳацәхьамҵкәа, «Ашацкыра» ааныжьны, «Ашацкыра» апоетцәа ҳәа абас еиԥш агәыԥ иахьӡаны алитературатә еилазаара аԥаҳҵарц, абас еиԥш иаҳҭаххеит. Аилазаара «Ашацкыра» апоетцәа еиднакылоит зышәҟәқәа ҭыҵхьоу, зҩымҭақәа ажурнал «Алашара» ианылахьоу реиԥш, раԥхьаӡа акәны апоезиахь зшьаҿа еихызгогьы. Шьазина Бганԥҳа деиуеит аабатәи акласс инаркны. Раԥхьа ажәеинраалақәа рыҩраҿы лхы ԥылшәон, аха нас апрозахь диасуеит. Ахәылԥазаҿ лара дазааҭгылеит «Ашлац алашәеит лыхцәы» захьӡу раԥхьатәи лажәабжь. Арҿиаҩы лажәақәа рыла аҩымҭаҿы иааго ацәаҳәақәа зегьы лнапы ианыҵалхуаз ҵхагәаны акәын. Ажәабжь епиграфс иамоуп дарбанызаалак иҳацрыхоит гәҭыхак, аҵх агәазы ҳазмырцәо ҳәа. Қәрала 28 шықәса дырҭоуп. Гәаҭала 2000 раҟара нызқьҩык диҩызоуп. Акыркырҳәа ибжьы ҭыганы дыччо, илахь неиҵыхны аӡәы диҿаԥшуа, Луман илымкаа ихы изаҭәамшьац макьанагьы. Апоетцәа ҿарацәа еидызкыло агәыԥ иалоу апоет қәыԥш Аинар Ҷыҭанаа иакәзар, иҩымҭақәа изныкымкәа акьыԥхь рбахьеит. Уажәааигәа иҭыҵит иаԥҵамҭақәа еидызкыло раԥхьатәи еизга. Апоет қәыԥш ахәылԥазаҿы дзыԥхьаз ажәеинраала абзиабаратә лирика иазкын. Нас акы амамзаргь ҵакы ҳәа, ари амш исԥырҵны ицаз, анаҟә иасҭаӡом ҽыԥныҳәа, ҳа ҳабжьара цҳас ихҵаз. Рыгәра сгар сҭахуп алакәқәа, урҭ еиҭазҳәо дызбаӡом, саҵоуп схәыцрақәа рҭалаҟәа, амцаҿ уи ушьҭа ибылӡом, уаҳа сцәажәаӡом гәаныла, уаҳа иҟаӡам зҵаатәы. Алитературатә еилазаара агәыԥ далоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла Абзагә Аҟалӷьба. Иара иажәеинраалақәа реизгақәа ҩба ҭыҵхьеит, апрозаҿгьы ихы ԥишәоит. Апроза уигьы аԥсҭазааратә ԥышәа аҭахуп, аамҭа аҭахуп, азҿлымҳара, иаҳа хшыҩла аҵаулара, азнеишьа аҭахуп аҟнытә, излауала убри сызхьаԥшуа салагеит. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз апоетцәа ҿарацәа ҭоуба руеит. Ҳаԥхьаҟа уи традициак иаҩызахоит агәыԥ ҿыц иалало апоетцәа ҿарацәа рзы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҿартә театр артистцәа апиеса «Вестсайдтәи аҭоурых» ала аспектакль «Амра анҭашәалак» ақәыргыларазы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Уи раԥхьаӡа акәны аԥхьарбара ҟалоит ԥхынгәымза 28, 29 рзы асааҭ 19 рзы. Узыгьежьуеи, Пуэрто-Рико? Пуэрто-Морген, усхагьежьуеи? 1950 шықәсазы апуерториканеццәа ртәыла ааныжьны Америкаҟа риасра мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуан. Уи иахҟьаны аидысларақәа рацәан. Абарҭ аибарххарақәа ирхылҿиааз, иҵару асоциалтә проблемақәа шьҭызхуа Артур Лоренс 1957 шықәсазы ииҩыз «Вестсайдтәи аҭоурых» ала иқәыргылахоит аспектакль ҿыц «Амра анҭашәалак» захьӡу. Аплан ианаҳарба нахыс, ари ашықәс азыҳәан ҳалагеит рҽазыҟаҵарақәа. Нас ишыжәдыруа еиԥш, акарантин ҟалеит, ачымазара ҟалеит, егьит, абри акыр аамҭа иҳамнахит. Нас уи уалашыкны уанаҿу аспектакль, абри ахаҿсахьақәа раарԥшра, арежиссиор иқәыргыла адҵақәа, актиор иҿаԥхьа, абарҭқәа зегьы иӡбны уаналаго нахыс, нас иаразнак уанааҿахырҵәо, хәыҷык иуадаҩхоит иҿыцны алагалара, аха Анцәа иџьшьоуп, усҟара ауадаҩра ҳазцәырымҵит, актиорцәа нас иаразнак еиҭагьы иҭышәынтәалеит аспектакль иқәгылаз ахықәкы хадақәа ирымаз зегьы цәымӡакәаны, абас еиԥш иманшәаланы ара ҳаҿуп. Ахҭыс мҩаԥысуеит Ниу-Иорк ақалақь акриминалтә раион Вестсаид аҟны. Араҟа ҩ-бандак, аҭыԥантәи аиммигрантцәа рхаҭарнакцәа ируакуи апуерториканеццәа ргәыԥи реиндаҭлара аарԥшуп, рхатәы закәанқәа рышьақәыргыларазы иқәԥаҩцәоуп. Абарҭ иалоу ахаҿсахьақәа зегьы иахьа ҳамҩадуқәа рҿы иаҳԥылақәо иреиԥшуп. Ҳара дасу ҳгәылацәа роума, ҳазцырхәо роума, ҽакума, ари уахҭысқәа ирацәаны имҩаԥысуан, ҳара иҳашьашәалоуп ҳәа убас ҳгәы иаанагоит. Нас рбызшәагьы, рбызшәа иахьа аҿар, сара аҿар аӡәгьы сихыччаӡом, аҿар ԥшӡа хазынақәа, аха рыбызшәа даҽакала иҟами? Дырмит Гәлиа ибызшәала иузеиҭагаӡом ари. Абарҭ рыбызшәа рыҽак иахьатәи ҳаамҭа иашьашәалоуп. Ари ԥсра зқәымоуп иара. Гәыԥк анкьатәи алахәыла Тони игәы дақәшәоит, бзиа дибоит егьи абанда аԥхьагыла иаҳәшьа Мариа. Урҭ ирызцәырҵыз ацәаныррақәа иагьа иӷәӷәазаргьы, ирыбжьоу аиӷара иахҟьаны, аҵыхәтәаны рыгәҭакы рзынагӡаӡом. Аспектакль «Амра анҭашәалак» аус адылулеит Есма Џьниаԥҳа, уи лара раԥхьатәи лықәыргыламҭоуп режиссиорк иаҳасабала. Ҳара ҳақәыргыламҭа иахьӡаҳтәит даҽакала, «Амра анҭашәалак», избан акәзар, иаҳҭахымхаӡеит иеицырдыруа, адунеи зегьы еицырдыруа амюзикли иареи еидҳәалазар, ҳаспектакли еидҳәалазар, хәыҷык инаскьаганы иҟаҳҵар ҳҭаххеит, ахьӡ ҿыц аҳҭеит, нас аус адааулоит февраль мза аҟнынтә. Аспектакль аҟны ароль хадақәа нарыгӡоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет астудентцәа. Иара убри алагьы дара ирымоуп алшара уи атемала адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Ари аспектакль аҿы инасыгӡоит ихадоу арольқәа руак. Сара арольқәа ирацәаны инасмыгӡахьазаргьы, абри ароль, егьырҭ арольқәа иреиԥшӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сгәы хыҭ-хыҭуа са сыԥшуп, ари аспектакль иаанхаз мшқәак роуп. Абри сдипломтә усумҭоуп. Абри аспектакль аҿы сара инасыгӡо ахаҿсахьа «Арԥыс» ихьӡуп, Риф. Иареи сареи ҳҟазшьақәа уамак ала еиԥшым, избанзар, аспектакль аҿы иаҳа иара дыџьбароуп, даҽакала сыҟоуп сара. Уамак ала ҳаиԥшым, аха ахаҿсахьа анурҭо ахаҿсахьоуп, уазнеироуп, аус адулатәуп, аус адызулоит. Иаҳа-иаҳа сазааигәахошәа сгәы иабоит, аха зны-зынла сыцәыхьшәашьан иҟоуп, Ииашам амҩа санықәло, аиҳабыра, аиҳабацәа ыҟоуп ара, нас Софа Агәмаа еицырдыруа жәлар рактриса, амҩа ҳақәылҵоит, иаҳзеиҭалҳәоит иаҭаху, ишаҭаху. Абри сара раԥхьаӡатәи сдиплом усумҭоуп, хаҿсахьа иара уазхәыцыр, иаарагьы имариаӡам, ауадаҩрақәа ацуп, убри ауадаҩрақәа сыриааины ашьшьыҳәа аиааира саҿуп, адипломтә усура расҭарц азыҳәаны. Апиеса Вестсаидтәи аҭоурых аԥсуа театр арепертуар аҿы иҟеижьҭеи акрааҵуеит. Уи раԥхьаӡа акәны аԥсшәахь еиҭазгаз Аԥсны жәлар рартист Софа Агәмаа-ԥҳа лоуп. Аԥхьарбара ҟалоит ԥхынгәымза 28-29 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Еилкаахеит Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа алԥшааратә ԥышәарақәа анарҭо арыцхә. Абри азы адырра ҟаҵоуп Россотрудничество ахаҭарнакра ателеграм-канал аҿы. Аурыс бызшәа, химиа, ауаажәларратә дырра амаҭәарқәа рзы атестқәа мҩаԥнагоит Урыстәыла аиҳабыра рнапаҵаҟа иҟоу афинанстә университет. Аурыс бызшәазы аԥышәарақәа мҩаԥгахоит нанҳәамза 1 азы, ахимиеи ауаажәларратә дырреи рзы нанҳәа 2 рзы. Аматематиказы атестқәа мҩаԥнагоит Москватәи афизика-техникатә институт нанҳәамза 10 рзы. Ари ашықәс азы Аԥснытәи абитуриентцәа Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы 50 ҭыԥ рзалхуп. Ԥхынгәы 23 рзы «Ахәыҷыҷа дҳарцәажәап» захьӡу арҵагатә еиқәыршәа Аӡыргара мҩаԥысит. Уи аус аадырулеит аԥышәа змоу аҵаҩцәа Гәылнара Ԥачалиаԥҳаи Џьаҳаниа Аҩӡԥҳаи. Арҵагатә еиқәыршәа ацхыраагӡахоит аԥсшәа ззымдыруа дырҵаразы. Ара аԥыжәара амоуп адунеи аҟны рхы иадырхәо еиуеиԥшым аметодикақәеи аиқәыршәаҩцәа рхатә ԥышәеи. Арҵагатә еиқәыршәа 2003 шықәса раахыс аус адырулон. Ашәҟәы ҭыжьуп агәыҳалалратә фонд «Аԥсны аҿиара» ауаажәларратә фонд «Амшра» ацхыраарала. Аҟәа ақалақь ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟынтәи аспециалистцәа алархәны имҩаԥгаз аурок шәҳарбоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҽеиҭанакуеит, асабша ауха, иара убас амҽыша шьыбжьонынӡа ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Уахынла 18-23, ҽынла 34-35 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.